Assalamu aleykum, musidɓe yiɓe wonɓe landaade ka chaîne Ama Champion. Hannde kadi ko asewe, ɓay ɗon anndi aseweeje ɗen fof. En fottay ka émission men ɗo, ka plateau ɗo, Actu Comédie. Actu Comédie ko émission mo anndanɗon hoore mooɗon, ko fii ɓe naalankooɓe men, yewtiden e maɓɓe, tintiden e maɓɓe, e kadi humpondiren, annden ko honno ɓe fewndori, annden ko honɗum ɓe jokki. Hara naa ka ɗuɗɗingol haala. Haray min innde an nden ko Mamadou Ba mi innetee, kono hiɓe noddira lan DT. Bon, min ka yetta lan ɗo, buy lanndoto lan ɗin question ji. Mais min en personne kam mi woni ɗo, ko mi jombuɗo, mi mari ɓeyngu ka suudu. Bon, cinéma on, cinéma taw hari no wela lan, bilande ma ka mi fanɗuno, tawi mi anndaa mi heɓay sabu ko walla lan, mi anndaa mi heɓataa. Ko non mi gerdiri haa Alla hollindiri lan e Wuuri Ba mo ɓen taw Ceerno Coppi, kon ɗo woni maître an ka cinéma. O wallitike lan fota fota ko seeɗa alaa e muuɗum. Donc, cinéma on, kadi ka mi naati e mum, hari naa famille on fof yiɗi. Mais huunde nden si ɗa yiɗi, a waɗi ka ɓernde ma a waɗay, wallahi laatoto. Donc, haray naa sama kala, cinéma on no wela lan. Tant que hilan wuuri selli e hoore koyɗe, ani cinéma on no wela lan. Si min wowliri no mi yi'ay acteur ɓe buy ko jouata kon tawa no wela lan. Mais acteur jo inspiré o lan on tigi, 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 ko Weba le 10 ans TB nata mo. Ko Ivoirien jo, mo jooɗi Europe. Film ji ɗin, fayda men alaa inneteeɗo ko ɗo woni men finansude tigi tigi. Men débrouilloto woni, fayda finansoowo alaa, ko ber ko men golli wo, men heɓa ko men finansa fii aroowo on. Donc, innugol hara no woodi ɗo kala ko men besoin ko ɗo men lanndoto, ɗum non ko beru men en acteur on ko men eti wo. Bon, haray ko ɗum taw mi innata, huunde nden fow ko needi e teddungal ko gaynaali wo, na borre needi e haasidaaku gaynata. Kono mi innata ma, sa tawi goɗɗo e huunde, ɗa duwa ɗoftaade wona e ley koyɗe makko. Ko ɓeynta kon succès, ko Alla okkata, ko senndoore Alla. Donc, kala mo tawɗaa e huunde nden, respectu mo. Kala kadi goɗɗo si jonnii ma ko ɓuri e fanɗude wo, teddin mo, wota yeggitu, hay si woni a feƴƴitike mo. Donc, haray lan tori nouvelle génération on fop, kala ɓe men tawi ka cinéma, ko kotiraaɓe amen, ko miñiraaɓe amen, ko jaajiraaɓe amen, haray miɗen duwaa ɓe respectude parce que ko kamɓe woni maître amen. Voilà. Bon, haray émission Actu Comédie on, ko adii adii kon taw, Grand Ama Champion, mo weltana fota fota ko seeɗa alaa e muɗum. Parce que non seulement sa ndaari ɗo, na nani nani, ko mi wolanta hoore an, ko ni mi innete, ko ni mi fewndori, ko ni mi fuɗɗori, ko ɗo mi fewndi. Donc haray taw o weeɓitanɗo men nde huunde ɗo taw, mo jarna fota fota ko seeɗa alaa e mum. Haray lan tori kadi ndaarayɓe ɓen fop, yo ɓe wakkilo ɓe kontina ndaarugol, parce que a renseignoto ko laaɓi, hara na nani nani quoi, parce que wano menen acteur ɓe ɓen ni, a nanay haalaaji ñaatiri posa e hoore to, mais ko kanko tigiri nanirɗa, haray ko ɗo mi tan yiɗi no ɓuri moƴƴude. Voilà, a jaaraama an, Monsieur Ba Mamadou, e noddirteeɗo DT, un comédien e ngayuuri, vraiment, je te souhaite bonne chance dans ta carrière de comédien. Donc, ko watti e ɗum ɗon kadi, ɓay non ɗon anndi, si en fotti ka émission Actu Comédie ɗo, en waɗa e welo welo. Menen comédien ɓe ɓen hari meɗen wontidi ɗe balɗe ɗo, meɗen waɗde tournage ka quartier ji, men naati e quartier goo, vraiment, e mi holla on ɗum ɗo. Donne-moi deux fois. Laisse-moi, je sortir de la Manga, mawɗo manga, mawɗo manga, kiwnkele kiikalaajo. E ala, way. A moodi hara ma e tanoke. Voilà. Wayyo ko ɓe mi jokka mawɗo manga. Mawɗo manga ko junkele kiikalaajo. Si mi noddi kele kiikalaajo. Jiwun ngan kun ko forme ma on wellimmi. Ko darnde ma nde wellimmi. Ko mose maa ɗen wellimmi. Mawɗo manga o waccataa le dugula. Mawɗo manga o jokkataa le tun le taafu. Hara non maayetaake. Mawɗo manga, hara non maayetaake. Si mi jombiji wo mo enɗinay. Mawɗo manga, mi yiɗi ma, mi hoolori ma jiwo. Voilà, haray ko hasii kon hiɗon anndi o émission men, ɗe woowi waɗugol lande. Lande ɗen, mi wi'uno buy yo eltu ɗenngal mum fii wowlugol wi'a Dixinn Mosquée, Dixinn Mosquée, Dixinn Mosquée, Dixinn Mosquée. Yogaaɓe waawno waɗde, kono yogaaɓe kadi waawaano waɗugol tigi tigi on ko mi lanndii. Ɓay ɗon anndi Yette Jallo ɓen, kamɓe ɓe wi'ay Diskin, maa ɓe na Moxie. Donc, ko ɗum ɗon hanno mi ƴetta kañum vidéoji woɓɓe. E ngal kadi non, miɗo mari lanndal, kono lanndal ngal, haray no satti dey. Ɗum ɗon ko goɗɗo lanndii lan e français. Ɓay non min ko onon mi ɓuri yaakitorde, wo ko ngeru ko honno wi'etee e haala français on? Ngeru ko honno wi'etee e français? Haray musiɓɓe yoɓɓe wonɓe lanndaade ka chaîne Ama Champion ɗo, ko ɗo wonɗen waynondirde hannde kadi. Inchallahu, si muuyoowo muuyi en e saayiiji aroyayɗi en e asewe aroyɗo, inchallahu, si tawii jooma goonga on ko ɗum wi'i. Continuez à vous abonner sur la chaîne Ama Champion et en plus, commentez, likez, partagez cette vidéo. À bientôt.